Ehi! Che cosa vuoi? Che sto combinando la mia stanza? Ti sto sistemando i vestiti Sì, sì, tu ti vuoi Con un nudo così, a tu voglia la zamara ma pizzata Ma chi è? Ma chi è? Ti ha studiato questo culo, fai di merda Lavato con bellana Mmm Cocaina, guarda giù con la mamma Ma non è cocaina Guarda, è sale È sale da destra là Guarda che ti faccio vedere Che mi fa ridagliare? E' la zia Mara Da piccolina Sì Era... Carina Forse, bella Sta pigliando un po' culo Io non ci credo che è lei Ok Io non ci credo Ma è lei, perché non mi devi credere Vero? Però... Sì È lei Ah, ok Io non ci credevo prima Però ora ci sto gridendo Però è sumiglia da andare mia Vero? Vero che mi è sumiglia Poi ci mando un messaggio Samara, chiama dopo O sbaglio O sbaglio Che c'è mamma? Che fatti i compitini? No, ma poi li faccio Ok Te lo prometto, eh? Ah Ok, gioia Uniamo la medaglia Io non da rubai Ah, grangunnosi Io non da rubai niente Ma foste tu? Ma... Perché mi vuoi pigliare il po' culo? Ai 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 Ma non è stato lui? Allora foste tu? Ai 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 Io ti chiedo non vedi niente Ma chi sta dicendo? Ma chi sta dicendo? Boh, tutto E tu niente fici Carosi Nonno Io Non ti ho fatto più che faccio Io che fare? Poi sempre Sandino Sandino Io come fare? Sempre tu Tu sei troppo bello Ma la capisci Ora Nutella E io ti ho dato un gesto Ma non serve No Questa casa sta finendo Quando chamara? La chamara Sì aspetta, ora sentino tu passi, aspetta Io me ne vado Llevati in bagno Sì aspetta Ora tu passi Adesso amare Voi che mamma Samara, ciao, come stai buona, sì Eh, stai diventando a gemoania, sì Tutto a posto va Poi mi batti Bello realo Io volevo darci screen No, i pannolò Darci screen Ok, ma Ciao Forza Io volevo darci screen No, i pannolò Oh, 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 i pannolò Moi siete Tá organize E non prende oltre! Sardino! Sardino! Affari Sardino! Mamma mi sta facendo! Bazzini! Io non ti affazio più! Oh Guccine mamma ci pensavo nocce! Sempre tu si eh! C'è una bratta nuova ora! L'ho letto in un libro che ci sono le bratte giganti! Oh ancora! Ammazzu! Ammazzuio! What do you want? Oh Shammuni da poi bari pimiya! Uuuuh Uuuuh